Mae'n eitha diflas tu fas heddi, lwcus bod pethau'n wneud mewn yn y tŷ gwydr. Nawr te, wrth benderfynu pa lysiau a ffrwythau sy'n orau i dyfu, y nodweddion i ystyried yw blas wrth gwrs, ond hefyd yr ynwedd sy'n ynddyn nhw. Pryd ydych chi'n sôn am dyfu blodau, wel beth sy'n bwysig yw y lliwau, y nifer neu maint y blodau, a hefyd hyd y cyfnod blodio. Wel, mae begonias yn ateb y gofynion na i gyd yn llwyr. Maen nhw ar gael mewn amryw o liwau godidog llachar, maen nhw'n flodau mawr trawiadol, ddim yn anebig i'r osynod. Ac i goroni'r cyfan, mae cyfnod blodio nhw yn hir, yn ddidor o genol haf reit mewn i genol yr Hydref. Dyna pam maen nhw weithiau'n cael ei galw yn Saesneg non-stop begonias. Maen nhw'n cael eu tyfu drwy blannu tubers fel rhain sy'n ar werth nawr. Ond mae'n rhy gynnar eto i blannu nhw mas yn yr ardd achos maen nhw yn sensitif i diwydd o'r, mae'r rhewyn lladd nhw. Aroswch tan ebryll, neu plannu nhw nawr mewn compost dan do iddyn nhw gael dechrau tyfu yn gynharach mwyn bod nhw yn dechrau blodio yn gynharach. Ond byddwch yn ofalus bod chi yn neud hyn 2 fis cyn y rhew ola tebygol yn eich ardal chi. Llannwch dreu llydan gyda chompost aml bwrpas ac yna suddo'r tubers mewn i'r wyneb, ar ôl sicrhau bod y compost yn llaeth, ond dim yn lib chops. Edrychwch yn ofalus ar bob tuber a fe welwch chi bod plant bach un ochr, gyda'r ochr arall yn rowndo mas. Nawr mae'n holl bwysig i blannu nhw gyda'r plant yn wynebu lan. Achos drwy blannu nhw y ffordd arall, sef wyneb i weired, na nhw ddim tyfu, yn hytrach neu tubers bydru. A mae'r mwyafrif o'r gwreiddiau yn deillio o ochr y tuber, felly na ddylech chi gladdu'r tuber yn llwyr, lle bod nhw'n pydru, mae yn bwysig i blannu digon twfwn fel bod y compost yn dod reit lan i'r ymyl, ond dim mwy. Gofalwch bod y compost ddim yn sychu drwy ddwrhau pryd mae angen, ond yn ofalus o gwmpas y tubers, gan osgoi cael dŵr yn casglu tu fewn y pant, neu unwaith eto, maen nhw'n barod iawn i bydru. Ffordd arall yw i gosod nhw yn unigol mewn i botiau o gompost, mwyn osgoi yn llwyr niweidio'r gwreiddiau yna nes ymlaen wrth i plannu nhw mas yn yr ardd wedi'r perygl o rew ddiflannu. Dywyswch botiau sy'n o leia modfedd yn fwy na diameter y tuber. Yn ogystal â thifu nhw mewn border yn yr ardd, mae begonias yn siwto dim i dyfu mewn potiau neu basgedi crog. Bydd angen gwrtaeth ar y planhigion i flodio'n dda a dros gyfnod hir, a'r ffordd gorau yw drwy gymysgu mewn i'r compost pelynu gwrtaeth fel rhain, sy'n rhyddhau y mwynau hanfodol yna yn raddol. Y dewis arall yw toddi gwrtaeth mewn dŵr a'i roi yn reoledd wrth bod chi'n dwrhau, ond mae yna berygl fyna o orfwydo, achos mae begonias yn sensitif iawn i ormod o fwynau. Mae'n gallu llosgi y gwreiddiau. Plannwch 2 neu 3 mewn i bot mawr fel hwn i gael effaith mwy trawiadol, gan wahanu nhw tua dwbl lled y tubers dan sylw, sef 2 i 5 modfedd ar wahân. Ac yna cadw y pot yn y tŷ gwydr am y tro i symud mas nes ymlaen pryd fydd y tymheredd wedi nawsu yn hwyrach yn y Gwanwyn. Ond am nawr, jyst gobeithio fydd y tywydd yn gwella, yn fuan i gael wneud rhywbeth tu fas.